Mayong buntag mga kaidol. Adlaw karon nga Bernis, November 22 mga kaidol. Akong ipakita sa inyo mga kaidol kung unsay sitwasyon, unsay view day mga kaidol sa Agaw da Plain Suba, Agusan. Sa Agaw mga kaidol, Agaw da Plain Suba, Agusan mga kaidol, mo ni view day mga kaidol. Oh. Musakay kong baruto mga kaidol. First time na usakay baruto mga kaidol para ipakita nyo na sa inyo mga kaidol unsay pilo mga kaidol musakay baruto mga kaidol. First time wala ko mga kaidol, may lag dito magsuka-suka ni mga kaidol. May lag ayon dagan mga kaidol, wala kay bawod. First time mga kaidol. First time experience sakay. Okay, dinata kay ara. Oops, abot na.